na gauna ka tarava, e sa loloma yani e Viti rarava, moce Niusiladi, Aotearoa eda dau tukuna. Aotearoa, sobo au nanumi ko voli yani. Donu na tamani, Hawke's Bay, sobo Niusiladi. Mera laki yaco kina ena nodra qaravi tavi. Ia, sa vakabula tiko yani vei Sera Vola Vanua, dou bula vinaka, vakakina vei Paula Navuniwere. Bula vinaka mai Vatiaka, mai Ba. Vakabula raraba tiko yani vei keda ena bogi vinaka nikua, vei kemuni kece na sema tiko mai qori. Ena wase ni gauna oqo ni dau voqa votaki kina na noda veisere, ni sivi toka qo vei na veisere vovou eso. Ena, ni dau sivi toka na 8, na dau mai rogoca kina na veisere vou. Dau mai vasevutaki se vasikataki ena nomuni sala ni kakaburaki qori Viti FM, e. Vakabula tiko yani qori vei Mike Peter, bula vinaka tau. Vakakina vei Sera Nawaqa, dou bula vinaka mai Davuilevu Housing. Peni Baba, na vakalevu na sema tiko mai. Dua na gauna balavu dau tauri ira na, o ira na veiliuliu ni matasere, ena kena dau kena tovolei mada ga me mai biu vinaka na qaqa ni sere, vakakina na ivakatagi ni sere, e na ka era dau sasagataka tu. Ni qai mai taucoko tu vaqo na kena dau mai biu tu, vavu vacegu tu vei keda, vavu marau tu na vuku ni kena dau mai rogovaki tu na veisere eso. Ia. Qori, na nodra sasaga, na nodra buno o ira na dau buli sere. Vakabula tiko yani qori vei Peni Baba, bula vinaka, vakakina vei Kacaraini Tabuanoka, bula vinaka. Me qai nanumi ga yani, na qele, Lovoni Ovalau, dou bula vinaka mai Ovalau. Ko Tiri, ko Tinai Oni Bitu. Ei, loloma yani vei Tinai Oni ena bogi nikua. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani ni turu vua me kakua ni baci tagitagi tiko. Ei, Lee Zem, bula vinaka cuz. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, J Cati Biu, dou bula vinaka. Malo, e? Vakakina vei Reapi Nakailagi, bula maleka. Na mataqali, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna oqo. Ei, J Cati Biu. Malo, malo, malo vei nanumi mai. Di Saumuri Naiteqe, bula vinaka. Vinaka vakalevu na sema tale tiko ga mai, o tamai Eseta, bula vinaka, me qai, oi, mai Baghdad, mai Iraki, ena siga levu qo mai kea. Vakabula tiko yani vei kemuni, vakanuinui vinaka tale tiko ga ena vuku ni veiqaravi, ena vuku ni veisaututaki, vakayacori tiko mai qori mai Iraki, e. Roko Cati Ana, bula vinaka, mai Lalovaea, mai Samoa. Titi, yawa. Me qai nanumi tu ga vei kemudou na dua na sere. Na vakarorogo sere, kei na Somiti, me ratou nanumi tale tu ga kina o ratou mai Viti, o Salia, Nemani kei Baby Mela, mai Daku, mai Tailevu. Na bogi vinaka nikua. Di Turaga Sau, ei, bula re. Mai Sekaka, vakakina vei Ma Visoli, dou bula vinaka mai Nasoso mai Nadi. Vakakina vei Di Saumuri Naiteqe, dou bula vinaka, nanumi ga na vuvale na Ro Naiteqe, mai Navuniasi, mai Naitasiri. I Ferei mai Aleki Latilati, dou bula vinaka. Tau, bula vinaka, me qai nanumi ga vei ira kece na gone ni Nasava, Wainimala, ra veiqaravi tu e Sai Vuravura ena yakavi nikua, e. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena wase ni gauna vinaka qo, eda donumaka tale tu ga yani qo ena vuku ni kena sa dau mai rogoci kina me voqa voutaki kina na veisere vovou eso era ogataka mai o ira na daubuli sere, ena kena dau tuvani matau na qaqa ni sere me rau veiwekani vata kei na rorogo me rawa ni taucoko kina e dua na sere, ka me rawa ni solia tale ga vei keda na vakacegu. Ia, vei ira na sema tale toka ga mai qori, ira na weka era dau vata tale toka mai kei keda ena monalivaliva ena bogi vinaka nikua. Lizem, bula vinaka, na sema tale toka mai qori mai na Vanua Levu, mai Peritania na bogi nikua. Kaci ga tamai Leba Tabua. Na bula vinaka, me qai nanumi ga kina o Ropate Vurowaqa, o Risi, o Tuvuki, Ami Chan, Deo Chan, qo ga e Voloca, Dreketi mai Macuata ena bogi nikua. Bai Elega, bula vinaka, mataqali, vakina vei Joeli Ratuki, na bula vinaka mai Vugalei, Tailevu, na vuvale na Rabulukula kei na Ratuki, sema sara tiko yani Western Australia ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece na itokani ni dau vata tale toka ga mai qori ena wase ni gauna vinaka qo. Na noda sere vou ena bogi nikua, qo na ratou na sere, na nodratou sere na wekaqu mai na koro ko Vadravadra mai Gau, ena vuku ni kena vakarautaki tiko mai na sere qo, eratou na mai voqa voutaki tiko na noda sere qo. Eratou lagasere tiko kina, se eratou katokatoni ena vuku ni sere qo. Oya o ratou na cauravou qo, Taitusi Korovou, o Joeli, vakina o Laisenia Rai Baleti, ka vola tiko ga na sere qo o Joeli, ena vuku ni sere qo ka mai voratou me da mai tavoca tiko ena bogi nikua. Na kena lai biu vata na kena vakatagi, qai lai biuta vata oya o Andrew Saranuku. O Taitusi, ia o koya dua vei iratou na dau lagasere tiko qo, o koya solo tale tiko beka ga na sere qo ka Form 1 tiko ena CMF College. Matasere qo na matasere mai Vadravadra, mai Gau, ka sa na mai vasikataki tiko vei keda, mai rogovaki tiko vei keda na bogi vinaka nikua. Na yaca ni sere oya na Adi Lomalomarua. Domodratou na Ucu ni Vatu kei Vadravadra. Ia sa nuitaki ni na marautaki tiko na kena qo. O ni sa votai ga vakabibi kina mai Vadravadra ena bogi daidai. Ia, vakabula tale tiko yani vei Joeli Ratuki mai Vugalei, Tailevu, kei Nadua Ono, kei N Sanaila. Bula vinaka mai Nawaka mai Nadi, sere qo me qai nanumi kece ga kina na gone Dalaikutu, Tailevu. O tamai Kaveni ga ena vuku ni veinanumi. Dou bula vinaka mai Dalaikuku ena bogi vinaka nikua. Bill Tarai Ratu, dou bula vinaka. Mark Soni, dou bula vinaka mai Kaitaia, mai Niusiladi ena bogi nidai. Ratu Bakanicava, dou bula vinaka mai Melevani. Warrnambool, Warrnambool mai Victoria. O Netava ena vuku ni veinanumi tu mai na wase ni gauna oqo. Taraivini Kamanalagi, bula vinaka, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tu mai. Leoni Latina, dou bula vinaka, cola vina. Reapi Nakailagi, bula vinaka, na vuku ni sema toka mai qori, mai Rakiraki Levu, mai Sigatoka, tamai Esther. Sa donu, qai nanamaki tale toka mai ena vuku ni sere qori ena bogi nikua. Sema tu ga mai na sala ni kakaburaki qori Viti FM. Vensi Kuruboto. Ei, yadra vinaka, yadra vinaka. Lautiki Vikatoria, qori tou baci tu tale tu qori tou mai Bureta. Bula vinaka, me qai nanumi tu ga yani na iqaqi ni vatu i Labasa, Dregaloa, Unaisi kei o koya na marama qori, o Lautiki Vikatoria. Ei, Victoria. Ayawa. Lewa ni Latina, dou bula vinaka, mai nanumi kina o Vilisi, o Tai, Eni, Masolo, ga mai Nawaka ena bogi daidai. Mai Liz, ia, M, isa. Sega se i liu ya se Vanua Levu Amerika, qo sa Vanua Levu ko Peritania, ia vakarau veisau tale mada. Sa dou mani veitokiyaki ga. Elenoa Qalo mai Meme. Bula me qai nanumi tani kina vei iratou na Kusima Squad. Mai Vo, vakabibi ga vei, ei, tu tale tu, dua tale na duru ni cina mai Bua. Memsi Naqarase, dou bula vinaka, me kena neimami ga na vuvale mai Mangru, Lautoka, kei iratou na squad ni gunu ti pae. Soso na Viti Yasawa mai vei Memsi Naqarase. Na bogi edaidai. Naibuka, Tukuwasa, dou bula vinaka, mai Lowaki, Vuda, ena vuku ni soso yaqona tu ga mai qori, ena Duruvatu o Jo, Naibuka, ena bogi nikua. Bailega, bula vinaka, me qai sema tu ga yani qori mai Bolatagane, me qai dua ga na sere bau nanumi ga kina o ratou mai na koro, Nacagilevu, Waidina mai Naitasiri, e. Lesu Daveta, dou bula vinaka, mai Tacirua, Sitiveni, Vuniani. Malo, malo bula. Wiliame Mataitoga, Isa. Au toka yani qo i Waimanu Road, Waimanu Road. Au se bera lai sara qito tiko. Harold James Lor, bula vinaka, bula vinaka. Kacaraini Tabuanoka, bula vinaka. Ko tinai o ni bitu, e sa galili sara tu ga qo. Kerea ga dua na sere me vakasevutaka tu nona galili. Cemuri i tuba. SM Tuisiga, dou bula vinaka. Me qai ratou na soso yaqona tiko ga qori, me qai nanumi yani kina, mai Lokosi, mai Labasa. Vakabibi ga vei Tata Bolai. Maria Dibau Richard, Saki Tuisiga. Marica W Rosau Cokocoko, bula vinaka. Bula vinaka mataqali, me qai nanumi ga kina o Ana Ravouvou, Ana Nabora, Vasu, vakina vakabibi ga vei marama kabani, Ani Stevens, ena bogi edaidai. Lewa ni Alatini, o Emori ga, o Debbie, qo ga e Nawaka. Vakina vei Kaci ga tamai, Leba Tabua, dou bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei Me qai nanumi tiko ga yani kina qori, vei Sumi Chan, Lasaro, Ami Chan, Deo Chan, soso yaqona tiko qori e Voloca, Dreketi, Macuata. Bula vinaka Nana Erelia Nawadra, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi nidai. Ezrami Waqayawa, ni bula vinaka ena vuku ni yadra bogi tiko ga qori Fiji Airways Academy. Uravi Vasenai, Ratulevu e Sira. Loloma tale toka yani qori vei Vasenai ena bogi nikua. Victor Daya, dou bula vinaka. Ena Saint John Ambulance Operator, o Asenaca, yadra bogi tiko ga qori driver, Nera ena Emmanuel, kalougata tiko. Kevin Nevis, dou bula vinaka, me qai nanumi tiko kina timi ni Kaitaia, up north, New Zealand, na semifinal ena siga ni mataka, ena sota vata kei na timi ni Otiriva. Kelevi Naviataki, e veinanumi tiko ga yani qo. Cecily Koyale, dou bula vinaka. O koya ga i Nayawa. Oi, vinaka vakalevu na sema tiko mai, mai Nayawa. Lesu Daveta, dou bula vinaka mai Tacirua. Marica Rosau Cokocoko. Sema tiko ga yani ena Lot 25 Cakobau Road. Mai Nausori. Ei, Liz M, sobo. Iko kas. Ema Uga, bula vinaka, mai Vuci Road, mai Nausori, Laisenia Gone Vakarua. Malo, malo, e? Malo qase. Vakina vei Farasiko Saladrau. Ni bula vinaka na sema sara tu mai qo mai Welcome Bay mai New Zealand, veinanumi tu ga yani ena koro ko Naruku ni Bua, mai Namosi, vakabibi ga na Rokomoce, ena matavuvale na Rokomoce. Belinda Marawa, Marawa, bula vinaka, qo ga i Nasau koro. Sere qo me vakataki ga vei Vi, Ana kei Esteri. Vinaka vakalevu Belinda Marawa na sema tiko mai, mai Nasau, mai koro ena bogi vinaka nikua. Vakina vei Emi Iris, dou bula vinaka. Na itavi mai Nasalia Kadavu ga qo. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Naceva, ena bogi tale ga edaidai. Kelera Caginiua, Vueti Bau, Naivakacavu. Bula vinaka, vinaka na qaravi tavi mai Laucala, Rewa. Ai. David Maledua, dou bula vinaka. Talatala tale qori me Vicalati. Nasoni Katia, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Seni Lali Bulai Soba, dou bula vinaka. Bula vinaka tamana. Dua na sere me qai vota i lavi keda. Oi, sa donu. Sevanaia Tavuto, dou bula vinaka, me vei rau ga na soso yaqona tiko ga qo, o Mister Semisi kei Ratu Viliame mai Nadogo mai Macuata. Loloma tale tu ga yani vei rau. Dimere, sema tu ga yani qori mai Hamilton Island, Queensland, Australia. Me qai nanumi tu ga yani kina, e vei iratou kece na gone ni Viti cakacaka tiko e Hamilton Island ena gauna vinaka qo. Luisa Vueti Sakai, dou bula vinaka ena Delight Restaurant Cuisine e Savusavu. Luisa ga kei Va, drau sa bula vinaka. Maria, bula vinaka, me qai nanumi ga yani kina vei iratou kece na vuvale na loma ni Nailago Bokola, Nailago Bokala Primary School Compound. Vakabibi ga ena vuvale nei Miss Temo. E Bula vinaka Katia, Nasoni Katia. Bula vinaka, bula vinaka. Liz M, qai kerea ga me nanumi i Niusiladi o J Bai kei na nona vuvale. Maria Ratucoko, bula vinaka, me qai tamai, nanumi ga kina vei tamai Athalia Junior, tamai Lavinia Tabulai, vakabibi ga vei Simeone Leto. Amelia Lesu mai Sainei, me na bula vinaka ga mai Wailago, kerekere ga me qai votai ga na sere vei tamai Jo kei rau na gone, o Joe Vodo kei Sulu, i Noco, Korovata e Tamavua, ke vakatalaki kina ena koro Bukama mai na yatu e Sawa. Samuela Valelobu. Dou bula vinaka mai na Tokalau Levuka, mai Ovalau, ena bogi edaidai. Qai loloma yani vei Pesi. Vei rau na veitacini qori, e? Vakakina vei ratou tale na vuvale nei Tinei Eseta. Loloma tale tu ga yani qori mai na Tokalau, mai Ovalau. Ia, sa na mai cava tale tu ga kina na noda gauna ni kena dau rogoci vei keda na noda sere vou. Vakavinavinaka tu ga qori vei Paradise Beverages, ena vuku ni nona veitokoni, rawa ni rogovaki tu kina na noda sere vou ena bogi vinaka nikua. Laisenia Gone Vakarua. Oi, sa dina. Io, iko ga na baci, Laisenia, na baci, o iko ga na baci cakava tu dua kena kakana. Kacaraini Tabuanoka, na bula vinaka, marau ko Tiri, isa na gauna qo e sa marau ko Tiri, ni sa yaco ko Te, me qai dua ga na sere me votai vei tau. Ia, Rusty Lisa Brown, Tamani, bula re ga mai Labasa, vinaka vakalevu na sema tiko mai. Cava tale toka kina na noda wase ni gauna ni kena voqa votaki vei keda na veisere vavou eso. Da kena namaki tale tu yani ena bogi ni Moniti mai oqo. Vei o Tucoko, bula vinaka mai au, vinaka vakalevu na sema tiko mai, sema mai, bogi nikua, noda bogi ni veiyanuyanu. Ka tuvatuva tu ga yani me yacova sara na 12, e? Message mai, VTFM page ni Facebook, e se bera ni o like-taka, like-taka rau na page qori. Oti ga dou rau sa mai sema toka yani. Sega tale ni yaga tale ke na USB, rawa ni vakaleca mai na nomu veinanumi. Dou rau sema toka yani me yacova na 12, e? Me yacova yani na siga Moniti. Da qai veirogo tale kina na sere vovou. Me yacova na gauna ni moce mada.